Siwmai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, fel arfer, dwi'n defnyddio y fideo hwn fel fy dyddiadur. Mewn gwirionedd, mae hwn rhyw fath o'r podcast oherwydd yn ytrach na'r dangos rhywbeth ar y sgrin. Dwi'n dim ond dangos y graffig o'r gwrthrych sydd yn symud unwaith yn y sgrin ac fel arfer, dwi'n recordio fy llais fel llais unol yn y podcast. Felly, mae'r hwn fy podcast dyddiadur ac dwi'n defnyddio hwn i nodi lawr a pethau sydd dwi'n angen i cofio amdanyn nhw yn un modd fel yn y dyddiadur gyda'r pen a papur. Felly os dwi'n eisiau i cofio rhywbeth neu i nodi rhywbeth i lawr ynglyn â enghraifft a bethau o'r dyn yn gweithio yn y dyddiau diweddaraf. Felly dwi'n cymryd y cyfle hwn i wneud hyn. Felly ynglyn â'r pynciau sydd yn cael ei trafod unwn yn cyfres o fideos hyn gyda'r peniad o'r dyddiadur. Dwi'n yn arferol yn siarad ynglyn â'r pynciau berthnasol i'n crefydd ni, sef Cristnogaeth, ac hefyd berthnasol i'n dyddiadau i, enghraifft fel yn yr bethau cyfrifiadurol ac yn berthnasol i rhaglenni ar yr cyfrifiadur, ac hefyd dwi'n trafod ynglyn â unrhyw beth sydd dwi'n ymddiddori yn y fe ar y pryd, ac hefyd unrhyw beth dwi'n treulio amser yn gwneud. Felly, fel dyddiadur, mae angen i mi i grybwll y dyddiad heddiw. Mae heddiw y dydd Sadwrn, y 30 o mis Awst 2024. Unwaith eto, diolch yn fawr am eich gwrando ac hefyd am eich gwylio. Wedyn, dwi'n eisiau i symud ymlaen i'r pwnc nesaf, sef ynglyn â'r pwnc gyda'r enw gweiddi lladd. Felly, beth ydy'r gweiddi lladd? Wel, dwi'n wedi gwrbychu'r o'r blaen yn fideoedd blaenorol ynglyn â'r gweiddi ar gyfer y corff lanhad, sef i ambil i Duw i wna i ni, i laddu y teimladau sydd yn melysbleserus yn ein gerddi, i cadw ni yn lan ac oddi wrth yr ymddygiad cyfeiriadus. Felly mae'r gweiddi lladd yn dod allan o'r cysyniad hwn i gweiddi i ambil am Duw i wneud i ni i fod yn di-drigorog tuag at y teimladau cyfeiriadus yn ein cyrff, oherwydd mae'n mor hynod o bwysig i ni i beidio a fegi ond i cadw eu hunain ar llwybr cyfiawn. Felly, yn yr un gwyddien, neu in the same vein, yn yr un gwyddien, dwi'n wedi cyrraedd hyd at weddi arall sydd yn ychydig yn debygol i'r gweiddi ar gyfer y corff lanhad, sef dwi'n galw hwn gweiddi lladd neu gweiddi lladdu, sef mae'r geiriau o'r gweiddi fel hwn. Arwydd gwna i mi i ladd unrhyw teimlad neu meddwl neu syniad neu hiraethiad sydd yn melysbleserus, sydd nid yn uniongyrchol yn berthnasol i'r llwybr sanctaidd sydd yn dilyn dy ewyllys. Amen. Felly, i esbonio yr gweiddi hwn, dwi'n meddwl mae'r gweiddi hwn yn cynorthwyol iawn i ni neu i mi yn bersonol i atgoffa fy hunan i ladd unrhyw beth, unrhyw teimlad neu meddwl neu syniad yn fy ngorff i, yn fy adnabyddus i, sydd ddim yn perthnasol yn uniongyrchol i'r llwybr sanctaidd gyfiawn sydd yn dilyn ewyllys Duw, ac os ydyn yn atgoffa eu hunain, mae'r ddim ond yr un beth sydd yn pwyso neu yn materi, neu mae angen i ni i hidio neu i malio amdano fe, sef mae'n un i dilyn ewyllys Duw, i fodloni neu i fyddhau ddim ond Duw ac nid unrhyw un arall ac nid ein hunain eto chwaith, ond i fodloni Duw yn unig. Felly os ydyn yn gwneud hynny, os ydyn yn gallu laddu unrhyw syniad neu ddychmygiad neu meddwl neu hiraeth neu teimlad sydd fod yn melys i ni neu pleserus i ni, byddai hynny yn ein achosi ni i cyfeirioni oddi wrth y llwybr cyfiawn. Felly mae angen i ni i laddu hynny yn ein rhifela dros Iesu Grist, dros Cristnogaeth, dros ein iachawdwraeth ni. Oherwydd mae'r
hyn yn rhyfel neu brwydro go iawn fel oedd hyn wedi cyfryll o'r blaen, roedd Iesu Grist yn anddangos i'r Santes Faustina yn yr 40 canrif ar 15 ac roedd ef yn dweud iddi hi yn y rhyfel yn erbyn drygoni, mae angen i ymladd fel marchogion anrhydeddus. Felly mae angen i ni i lladd y teimladau, y syniadau, y meddyliau ac yn y blaen yn ein adnabyddwydd ni er eu bod yn melysbleserus fel y gallom ni'n yn aros ac yn parhau i mewn yn y rhywber sanctaidd yn dilyn yr echwylus yr agwedd Duw. Ac wedyn, ynglyn â'r pwnc nesaf, dwi'n eisiau i esbonio yn ecedig ynglyn â'r beth sy'n yn ei galw trwyddedau cyffredinol creadigol. Beth ydy yr rhain? Wel, os ydych chi'n creu cymwysiadau ar yr rhyngrwyd neu ar y cwmwl a i mewn yn yr cyfryngau cymdeithasol fel ar y rhywbannau fel YouTube neu os ydych chi'n ysgrifennu erthyglau i mewn yn yr postau ar y blogiau. Felly, os ydych chi'n eisiau i gyfrannu yr cymwysiadau gyda'r pobl eraill ac i caniatáu iddyn nhw i ail defnyddio y cymwysiad, felly ac wedyn i caniatáu iddyn nhw i ail defnyddio yr cymwysiad, felly ydych chi'n gallu defnyddio un o'r rhain, ond yn wahanol i'r hwn, os ydych chi'n eisiau i cadw ein hawlfraint i mewn yn y gwaith, ydych chi'n gallu defnyddio yr hawlfraint trwyddedau ac felly yn y dyddiau hyn, yn yr cyfundrefnau trwy'r agledydd i mewn yn y byd, os nad ydy yr gwaith wedi ei nodwyd gyda'r rhywbeth o hawlfraint neu'r hysbyseb o'r hawlfraint neu yn y Saesneg copyright notice yn arfol, mae'n hwn yn defnyddio symbol letteren ec i mewn yn y cylch fel yr un edrych i mewn yn y llyfrau ac yn y blaen. Os nad ydy'r hysbyseb o'r hawlfraint enghraifft fel y mae'r llyfrau neu'r hawlfraint o'r llyfr yn berthnasu i'r awdur, enghraifft mae'r cyfraith yn y mwyafrif neu yn llawer o'r gwledydd yn y byd yn tybiad, mae'r hawlfraint yn dal yn bodoli ac yn perthnasu i'r awdur ar gyfer enghraifft y gwaith sydd wedi ei ysgrifennu. Ond os ydych chi'n creuwr ar yr rhyngrwyd, creuwr creadigol, ac os ydych chi'n ddim yn eisiau i cadw yr hawlfraint, os ydych chi'n eisiau i caniatáu bobl eraill i defnyddio y gwaith, felly ydych chi'n gallu defnyddio un o'r trwyddedau cyffredinol creadigol neu yn Saesneg Creative Commons License. Ac ar gyfer mwy o'r gwybodaeth a'r manylion ynglyn â'r trwyddedau hyn, maen nhw'n ar gael ar yr wefan ar gyfer y trwyddedau hyn, sef yn y geiriau Saesneg creativecommons.org. Felly, pam y byddem nhw'n eisiau i defnyddio un o'r trwyddedau hyn? Pam y byddem ni yn eisiau i caniatáu bobl eraill i defnyddio ein gwaith ni yn ein gwaith nhw, neu i newid ein gwaith ni fel ein gwaith nhw i mewn yn eu cynhyrchiadau. Felly, dwi'n meddwl, yn y dyddiau hyn, mae'r model o ennill arian yn ychydig yn wahanol i'r model busnes traddodiadol. Felly, gyda'r helaethwydd ac hefyd cyfleusterau ac hefyd yr hawsterau o'r cynhyrchiad o'r gwaith o'r cynhyrchiadau a'r rhyngrwyd yn enwedig gyda'r meddywedd sydd yn gallu cynhedlu cymwysiad yn ytrach da cadw ein hawlfraint ar unrhyw gwaith. Efallai, enghraifft, os ydyn yn arluniwr, yn arlun lluniau, ac os yn eisiau i agrohoeddi nhw ar y rhyngrwyd, neu os ydyn ni'n ffotograffwr, ac os ydyn eisiau i gyfrannu ein ffotograffau ar yr rhyngrwyd. Felly, ar gyfer i ennill ein henwau fel ffotograffydd ar y rhyngrwyd, mae angen i ni, enghraifft, i gosod yn mas ein enw neu ein gwefan ar y rhyngrwyd ar gyfer yr pobl eraill, ar gyfer y cwsmer eraill, ac rydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r llwyfannau cymdeithasol fel X, a oedd yn Twitter,
ac hefyd trwy'r Instagram neu Facebook. Felly, yn y model o busnes hyn, rydyn ni'n gallu cyfrannu ein gwaith ac i ganiatau bobl eraill i defnyddio nhw yn eu gwaith nhw. Ond os rydyn nhw yn licio y gwaith, felly os y maen nhw ein hunain union yn yr un diwyddiant ac maen nhw'n eisiau ei dychwelyd i defnyddio gwaith sydd yn debygol, felly os rydyn ni'n gallu ehangu ein henwau union yn yr cylchoedd hyn, felly rydyn ni'n gallu ennill cwsmeriaid oddi wrthyn nhw. Felly dyma'r model y dyddiau hyn lle rydyn ni'n gallu ennill cwsmeriaid trwy'r cyfrannu ein gwaith ac i caniatau eraill i ail-defnyddio nhw. Mae'n tebyg i'r enghraifft os ydych chi'n mynd i'r marchnad ac mae pobl fan yna yn cynnig darnau o fwyd ar gyfer i blasu am rhad ac am ddim. Felly os ydych chi'n licio bwyd, y fyddech chi yn mynd i prynu mwy amdanyn nhw. Felly mae'r model yn debyg iawn i hynny. Felly ynglyn â'r trwyddedau eu hunain, mae'r amrywiaeth ohonyn nhw, maen nhw'n wedi datblygu trwy'r blynyddoedd diweddaraf ac maen nhw'n wedi mynd trwy'r fersiynau gwahanol. Maen nhw'n dechrau enghraifft gyda'r fersiwn 1 ac wedyn 2.0 ac wedyn 3.0 ac yna rydyn ar fersiwn 4.0. Felly, os rydyn eisiau i arwyddocau neu i hysbysu i eraill, mae'r gwaith dan y trwydded hwn yn ytrach a dan yr hawlfraint traddodiadol rydyn yn gallu gosod yr hysbyseb gyda'r lythrennau enghraifft fel ec ac wedyn lythrennau by ac wedyn rhif o'r fersiwn o trwydded enghraifft 2.0. Felly mae'r ec by 2.0 yn arwyddocau mae'r gwaith hwn yn y trwydded o'r cyffredin creadigol sydd yn cynrychioli y gair Saesnig gan neu enghraifft mae'r nofel hwn gan rhyw awdur. Felly the novel is by someone. Felly mae'r hyn yn arwyddocau mae angen i roi priodoledd o'r gwaith i'r creadigol. Felly mae angen i ni i enghraifft gosod rhyw fath o cyswllt ar y wefan i'r hafan, dudalen hafan o'r creadigol neu rhywbeth fel hynny. Felly os rydyn ni'n gwneud hyn, rydyn ni'n gallu ail-defnyddio y gwaith hwn hyd yn oed ar gyfer y bwriadau masnachol. Os rydyn ni'n gweld ar ôl yr lythrennau rhywbeth fel SA, mae y lythrennau SA yn cynrychioli y geiriau Saesnig share alike neu cyfrannu fel yn y un modd. A beth y mae'n hwn yn cyfeirio at yw, os rydyn ni eisiau i ail-defnyddio y gwaith hwn, mae angen i ni i gwneud hyn trwy'r un trwydded. Felly, os rydyn ni eisiau i ail-defnyddio rhyw fath o ffotograff gyda'r SA ac wedyn y rhif fersiwn yn 2.0 neu 3.0 neu 4.0, mae angen i ni i caniatau eraill i ail-defnyddio y gwaith hwn am rhad ac am ddim hefyd. Os rydyn ni dim ond gweld yn unig ec by 2.0 heb y SA, felly mae'r hyn yn arwyddocau rydyn ni'n gallu ail-defnyddio y gwaith hwn ac wedyn i gwerthu y cynhyrchiad sydd yn defnyddio y gwaith hwn, ond os mae'n yn cynnwys y lythrennau SA, mae angen i ni i gyfrannu am rhad ac am ddim hefyd. Felly os rydyn ni'n gweld y lythrennau NEC union yn lythrennau hyn ar gyfer y trwydded, mae'r hyn yn cynrychioli y geiriau Saesnig non-commercial. Os rydyn ni eisiau i ail-defnyddio y gwaith, rydyn ni'n gallu gwneud hyn yn unig os rydyn nad yn gwerthu neu ennill arian oddi wrth yr cynhyrchiad, ac wedyn os rydyn ni'n gweld y lythrennau ND, mae'r hyn yn cynrychioli y geiriau Saesnig no derivatives sydd yn arwyddocau nad ydyn ni'n gallu i newid y gwaith o gwbl os rydyn ni'n ail-defnyddio y gwaith, ond os rydyn ni eisiau i newid maint o laeth, efallai, neu os rydyn ni eisiau i newid lliw
yn rhyw rhanbarth o'r ffotograff, enghraifft, nid ydy hynny ei canatawyd. Ond os ydyn nhw'n gweld yr tri symbol, ec, dydd ddim, ac heb unrhyw beth ar ôl hynny, mae'r hyn yn adlewyrchu mae'r gwaith hwn union yn tiriogaeth cyhoeddus. Felly, yn y Saesneg, public domain, does dim unrhyw hawlfraint ar y gwaith hwn. Does dim unrhyw gyfiawngad yn ei ddefnyddiad, felly rydyn yn gallu defnyddio y gwaith ac yn ei gynhyrchiad, ac rydyn yn gallu ei gwerthu ac ennill arian oddi wrtho ac yn y blaen. Felly dwi'n meddwl y mwyaf cyffredinol trwydded oddi wrth y trwyddedau hyn yw yr ec, ych, ac wedyn 2 pwynt dydd neu 3 pwynt dydd neu 4 pwynt dydd, ac mae'r hyn yn caniatáu rydyn yn gallu a defnyddio y gwaith yn unrhyw fodd rydyn eisiau, rydyn yn gallu ei gwerthu, rydyn yn gallu ei newid ac i ailadasu ac yn y blaen, os rydyn rhoi priodolaeth yn unig i'r creadigol. Felly, pan yr oedd y cysyniad o'r trwyddedau hyn yn dod allan ar gyfer cyntafio blynyddoedd yn ôl nawr, o ddeiti dros degawd yn ôl, ac nawr dwi'n yn edrych ar-lein ar gyfer mwy o'r manylion. Yn gwmws, roedd yr creadigol wedi ei sefydlwyd yn y flwyddyn 2001. Felly, degawd yn ôl, oedden yn meddwl y byddai hynny yn cymryd hedfan, y byddai pobl eraill yn cymryd i fyny trwyddedau hyn, oherwydd nhw'n yn ymddangos mor cymhleth. Ond nawr, dwi'n meddwl mae'r mor gymaint o bobl ar y rhyngrwyd wedi ei defnyddio nhw, mor gymaint o llwyfannau, mor gymaint o llwyfannau neu gwefannau sydd yn cynnig yr materion hwn, yr cymwysiadau hwn sydd yn hollol defnyddio trwyddedau hyn. Felly, dwi'n meddwl mae'r trwydded wedi bod yn hynod o llwyddannus yn ei defnyddiad yn rhyngrwyd, ac dwi'n meddwl fe fyddai hynny model o busnes hwn yn dod yn mwy ac yn mwy pwysig yn blynyddoedd i ddod hefyd. Oherwydd dwi'n meddwl gyda'r datblygiadau union yn hunan symudolediadau o'r cynhyrchiadau, ac hefyd gyda'r cyrraeddiad yn blynyddoedd diweddaraf o'r deallusrys celf wneuedig, fe fyddai dynol rhyw yn dibynnu yn mwy ac yn mwy ar gwaith sydd yn mwy dibynnu ar yr creadigoliaeth. Felly, oherwydd hyn, dwi'n meddwl fe fyddai trwyddedau creadigol hyn yn dod yn fwy pwysig hefyd. Dwi'n meddwl dyma beth oedd yn digwydd yn blynyddoedd diweddaraf ynglyn â'r trwyddedau hyn. Wedyn, i'r pwnc nesaf, dwi'n eisiau i drafod ynglyn â'r sefyllfa, ynglyn cwt union yn yr ardd. Felly, mae'n yn dipyn o cyflwr oherwydd yr blynyddoedd o'r gwalliso a'r fymhadd oherwydd os mae gyda chi cwt union yn yr ardd gwneithpwyd oddi wrth bren, sef y cwt bren, felly mae'n angenrhaid i'w amddiffyn oddi wrth yr elfennau, oddi wrth y gwyntoedd, y glaw, y gaeaf ac yn y blaen. Felly, yn y dechreuad, roedden ni'n yn weddol iawn yn ei gyfalu amdano, enghraifft, yn y blynyddoedd cynnar ar ôl y symudiad union, pob haf neu pob haf y fod yn ein peintio gyda'r cywprynol i'w amddiffyn oddi wrth yr elfennau. Ond beth digwyddodd ynglyn â'r cwt hwn yw yr oedd ar gyfer yr amddiffyn oddi wrth glaw, yr oedd yr haen o'r defnydd gwrthdor wedi ei hoelwyd ar yr ochr blaen o'r cwt, a thrwy'r blynyddoedd, yr oedd yr hyn wedi syrthio i lawr, ac wedyn trwy'r blynyddoedd, oherwydd yr pressure o gwaith, dwi'n meddwl, ond yn y blynyddoedd diweddaraf, oherwydd y pressure o'r gwaith, dwi'n yn meddwl,
a gadawais i ochr hynny yw hunan ac nid i wneud unrhyw beth amdano fe, oherwydd os ydyn yn meddwl os y byddwn i i'w peintio gyda'r cyfrinol, fe fyddai hynny digon i amddiffyn oddi wrth y glaw, ac hefyd gyda'r drws i'r cwt. Roedd gyda fe y tliciad neu'r latch, ond ar yr ochr o'r latch ar y ffram o'r drws, roedd drwy'r y blynyddoedd hyn wedi ei adfenio oherwydd y glaw a'r gwynt. Felly, trwy'r blynyddoedd, roedd cyflwr o'r ffram o gwmpas yr tliciad hwn yn mynd yn gweithredu ac yn gweithredu, a trwy'r holl amser hyn, roedd yr hoel neu troichol oedd yn cadw y rhanbarth cadw o'r tliciad, sef y rhanbarth a darn o'r fetal sydd yn cadw y tafod o'r tliciad yn dal i cadw yr holl tliciad union yn ei safle. Felly, roedd yn gallu i barhau i cael y drws trwy'r yn llithrio y tafod o'r tliciad union i'w cadw oherwydd y troichol oedd yn barhau i cadw yr holl tliciad yn ei safle. Ond y flwyddyn hon yn y Gwanwyn ar ôl efallai y storm neu glaw neu gwynt neu rhywbeth, syrthiodd yr troichol allan o'i le, ac ar ôl hynny nad oeddwn ni'n gallu i cael y drws o'r cwt oherwydd nad oeddwn ni'n gallu i llithrio yr tafod union i'w safle union yn cadw neu arbed o'r tliciad ar gyfer y tafod o'r tliciad. Felly ers hynny i cael y drws o'r cwt, roeddwn ni'n dim ond yn ei gwthio union yn oddeudiedig union i'w safle, ac roedd hyn yn wastad yn gadael bwch o mabedau yn ei ehangder. Felly, dwi'n meddwl bod hyn yn iawn ar gyfer y tymor yr haf y blwyddyn yma. Dwi'n meddwl pan mae y cynheuaf yn dod, pan mae'r gaeaf heb gyda'r oed ni, a'r gwyntoedd, a'r glaw, ac yr stormydd ac yn y blaen. Fe byddai hyn yn achosi newidiadau i'r teimlad o'r cwt. Felly, yn angenrhaid i mi yn y mis hwn i gwneud rhywbeth i ysgoi hynny. Felly, mae gyda ni y syniad o brynu rhyw fath o darpolin sydd dwi'n yn gallu ei gosod efallai ar y to o'r holl cwt, ac wedyn i'w clymu nhw neu clymu fe i lawr gyda rhyw fath o linen cryf neu efallai wiaren aluminium, ac wedyn dwi'n gobeithio fe fyddai hyn yn digon tyn i amddiffyn y holl cwt trwy'r holl tymorau o'r cynheuaf a'r gaeaf a'r Gwanwyn. Os dwi'n gallu ar y teimlad efallai ar y ochr o'r drws, sydd nawr gyda'r bwlch parhaol o holl amser, achos pob tro yma ni'n bwrw glaw, mae'r dŵr yn rhedeg union yn y cwt trwy'r bwlch hwn, ac mae hwn yn gwlychu pob dim ar y trothwy o'r cwt. Felly, os dwi'n gallu hefyd gyda'r al tarpolin yn gorchuddio yr holl ochr hynny, ac hefyd gyda'r tarpolin yn uwchben ar y to, fe fyddai y rhain digon i amddiffyn yr cwt oddi wrth y elfennau, ac dwi'n meddwl fe byddai hyn yn fy ngatogi i efallai cynllunio rhyw fath o'r datrysiad parhaol, enghraifft i osod neu adeiladu rhyw fath o mur neu wal oddi wrth yr plywood, enghraifft, os yn gallu adeiladu mur arall teimlad o'r wal cyfredol ar y moment, fel haen ychwanegol o amddiffyn yn erbyn yr elfennau. Felly dyma syniad gyda mi, ond fe byddwn i'n angen amser i cynllunio hynny. Felly yn y cyfamser, dyn wedi dod o hyd o'r tarpolin ar wefan eBay. Ac i dweud y gwir, os ydyn ni eisiau tarpolin o'r maint o enghraifft 3 metr gyda'r uchelder o 4 metr, felly maen nhw'n oddeutu yn dechrau ar pris o 7 punt ac yn codi os ydyn eisiau ambell mwy o trwchder yn y tarpolin, maen nhw'n gallu codi i rhywbeth fel 30 punt neu yn uchod, ond os ydyn eisiau dim ond fas y vinyl sydd yn cadw dŵr mas, felly maen nhw'n dechrau ar 8 punt neu 7 punt ac oddeutu hynny. Ac wedyn os ydyn eisiau
darn sydd yn llai yn ei faint ar gyfer darn i orchuddio y drws ac hefyd i orchuddio y bwll rhwng y drws a'r ffram y drws. Felly fe fyddai hynny yn costio yn llai nag 8 neu 7 punt. Felly dwi'n edrych ymlaen i osod y tarpolin ar y cwt i'w amddiffyn o'r diwedd. Dwi'n nawr yn gwneud rhywbeth i amddiffyn y cwt, i amddiffyn y drws oddi wrth yr elfennau, gwaethaf o'r holl dynnoedd o'r gwallisio ac i adael yr drws ac hefyd y cleciad ac hefyd yr ffram o gwmpas y drws a'r cleciad i adeilio, ond i dweud y gwir yn yr agau o amser hefyd, oherwydd os nad dwi yn gwneud hyn ym mys hwn, dwi'n meddwl byddai yr gwyntoedd a'r glawiau a'r ystonydd yn achosi llawer mwy o'r niwediad i'r blaenochr o'r cwt. Felly, dwi'n mynd i barhau i ymydrodd beth y fydd yn digwydd ynglyn â'r sefyllfa hon. Felly, ar y pwynt hwn, rydyn ni'n wedi creu hyd yr rhanbarth imwn yn y fideo, lle rydyn ni'n yn mynd trwy'r geiriau dydd. Felly, mae'r rhain gyda mi oedd wedi ei gyllwyd drwy'r dyddiau diweddaraf. Yn gyntaf mae gyda ni y gair goblygu sydd yn cyfeirio at y gair yn Saesneg to imply. Felly, os rydyn eisiau i goblygu rhywbeth pan rydyn yn dweud rhywbeth, mae'r hyn yn goblygadaeth neu implication. Ac wedyn rydyn yn gallu defnyddio y gair ymhyglu hefyd, ymhlygu. Dwi'n meddwl mae'r gair wedi ei cyfansoddwyd gyda'r yn gyntaf yr blaendodiad ac wedyn yr ôl-dodiad plygu sydd yn treglio i plygu ar ôl yr plygu, to imply, felly yr ymplygiadaeth, the implication. Wedyn mae gyda ni yr gair llaru sydd yn cyfeirio at yr ystyr o'r helaethrwydd. Felly, pan mae rhywun yn llaru, mae'n helaidd neu yn hel, sef generous neu kind, ac wedyn rydyn yn gallu ffurfio y gair llariaidd allan o'r gair llaru. Felly mae'r gair llariaidd yn cyfeirio at yr syniad o i fod yn caredig neu gostyngiedig, i fod yn llariaidd. Ac wedyn mae gyda ni y gair poncif, sydd yma'r trync o'r coeden, gyda'r ôl-dodiad cyff, ff, sydd yn ystyrio yr bon neu'r paladr neu'r corff o'r planhigyn neu'r coeden. A wedyn mae gyda ni geiriau sydd yn cyfeirio at yr gweithrediad i cnoi. Felly os rydyn yn cnoi yn rhywbeth, rydyn yn bite into rhywbeth. Ac wedyn os rydyn yn cnofain, rydyn yn ruminate fel buwch, cnofain, to ruminate neu to chew. Ac wedyn os rydyn yn brathu, rydyn yn cnoi i mewn rhywbeth, to bite into something. Ac hefyd rydyn yn gallu defnyddio y gair danti, sydd yn cyfeirio at i brathu i mewn yn rhywbeth, ond dwi'n meddwl mae'r gair danti yn cyfeirio at pan rydyn yn cnoi i mewn yn rhywbeth sydd rydyn yn bwyta, oherwydd mae gyda ni yr rhanbarth o'r gair hwn sydd yn cynnwys y gair dant. Felly gyda'r gair danti rydyn yn gallu cnoi neu brathu i mewn yn rhywbeth sydd rydyn yn bwyta, ond dwi'n meddwl gyda'r gair brathu, mae'r hwn yn cyfeirio at pan rydyn yn cael ein brathu gyda'r ci neu rhywbeth sydd yn poenus, fel ci, neu rydyn yn cael ein brathu gyda'r danadl. Os rydyn yn cael ein stinged or stung by the nettles, rydyn yn cael ein brathwyd gyda'r danadl, dwi'n meddwl. Ac wedyn mae gyda ni y gair geiriau ar gyfer y perllysiau. Felly mae gyda ni y gair chrigan, chri-i-eg-a-n, sydd yn cyfeirio at y gair yn Saesneg marjoram. Rydyn yn gallu defnyddio y gair organi hefyd ar gyfer yr un perlys. Ac wedyn mae gyda ni y gair eidran, e-i-d-r-a-n, sydd yn cyfeirio at yr perlys marjoram hefyd.
Ar gyfer y perlys oregano, rydyn yn defnyddio y gair oregano, sefyllfawyd unman yn un ffordd. Ac wedyn gyda'r perlys sage yn Saesneg, mae gyda ni y gair Cymreigdod gwerddonech, gwerddonech, Gwrddonell. Rydyn gallu defnyddio y gair llwynhelen hefyd, llwynhelen, Llenhelen, ar gyfer sage. Ar gyfer basil, mae gyda ni yr gair Cymreigdod brenhinllys, brenhinllys, Brenhenlles. Ar gyfer yr perlys thyme, mae gyda ni yr gair griw, neu griwlys, Uls. Ar gyfer yr thyme sydd yn wyllt, mae gyda ni y gair piliol, Pleol. Ar gyfer parsley, mae gyda ni yr gair perlys, neu'r persych, neu persli. Ac wedyn, nesaf mae gyda ni yr gair sydd yn cysylltiedig gyda'r coginio. Felly os ydyn eisiau i minsio y cig, ydyn yn gallu defnyddio y gair manfrywio. Ac wedyn, os ydyn eisiau i ddisgrifio yr grŵp o bethau, fel y grŵp o dilladau, ydyn yn gallu defnyddio y gair y gosod o dilladau. Felly, ydyn yn gallu defnyddio hefyd cwlwm ar gyfer y casgliad, neu'r haid, neu'r gair swp, neu ar gyfer yr grŵp sydd yn ychydig yn fwy, ac hefyd y gair sypyn ar gyfer y casgliad neu'r grŵp sydd yn ychydig yn llai. Os ydyn yn cyfeirio at y grŵp o bobl, enghraifft i mewn yn y carfan, neu yn y byddin, neu yn y tyrfa, ydyn yn gallu defnyddio y gair bagad, B-A-G-A-D. Ac wedyn, os ydyn eisiau i dweud mae'r rhywun yn taff neu rhywbeth yn taff, ydyn yn gallu defnyddio y gair gwydyn, G-W-Y-D-N, gwydyn. Felly os ydyn eisiau i taffen rhywbeth, ydyn yn gallu gwydynhau rhywbeth. Ac yn olaf, mae gyda ni yr gair breadth, sydd yn cyfeirio at yr gair yn Saesneg instinct. Felly, os ydyn yn teimlo rhyw fath o instinct, ydyn yn teimlo rhyw fath o breadth, E-R-E-D-D-F. Felly, os ydyn yn eisiau i disgrifio rhywbeth fel instinctive, ydyn yn gallu defnyddio y gair breadthful, ac ydyn yn gallu dweud mae'r bethau hyn yn breadthful, enghraifft. Felly, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych wedi mwynhau ac yn ei ddarganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.